Наа чыл ӱлӱкӱннері соонаң Хакасиядағы спортсменнерге уғаа нандырығлығ марығлар пасталыпчалар. Иди январь-февральда спорт календары хоостыра Сибирь чемпионаттары иртчелер. Мында кічіглердең пасти улуғларға теере устарын сынирға килісче. Анзы пілдістіг, кем позын спортха пир салған, хазна марығларына сығып аларға киректелче. Олаңай кӱресте иң чахсы салтарларға хызыҷахтарнаң хыстар читчелер. Иди январь айда хонҷых Кемерово облазында 16 частығ хызыҷахтар аразында олаңай кӱресче Сибирьдегі федеральный округ марии ирткен. Республикадаң анда 12 кӱресчі кӱзін сынаан. Салтарында чиңісчілер чоғыллар, че ікі кізі ікінҷі орында пол парған, ікі кізі хола сыйыхха читкен. Анаң пістің Новосибирск городта 21 часха читкелектернің федеральный округ ирт парған. Піс андар сигіс пала ал чӧргем мин хызыҷахтардаң, ну, ол возрасттаң. Анда пістің ӱс хызыҷах пастағы орын алғаннар. Дударева Алина, Карамчакова Валерия паза Алина Сагалакова. Анаң ікінҷі орын алған пістің Снежана Будагеща, паза ӱзінҷі орынға Куйрукова и Тарбастаева читкеннер. Аның соонаң Хызылчарда олаңай кӱресче кӧп хати Олимп чемпионы полған Иван Ярыгиннің хумартхызына чарылған чоннар аразындағы турнир ирткен. Анда кибірлі хыстарнаң ипчілер араласчалар. Салтарында 53 килограмм кӧдірімде Наталья Малышева чиңісчі полыбысхан. 50 килограмм кӧдірімде Наталья Пудова ӱзінҷі орынға читкен. Чиңіс ӱчӱн ағаа пістің ӧк чир-суғҷыбысха, амды Кемерово область ӱчӱн кӱресчеткен Мария Тимирекова оттыр саларға киліскен. Пу ирткен марығлардаң хоостыра алза, результаттардаң, нимеге, первенство Россияларға тимненерге сағыстар пар. Пістің 6-8 март айда Москвада 16 частығлардаң Россия марии полар. Андар тимненерге надо. 12-16 число тустарында Румынияда, Бухарест город, анда Европаның чемпионаты иртче. Пістің Наташа Малышева анда списокта, олар ам Москвада полғаннар. Анда визаның андағ-мындағ сурығлар. Ізенчебіс, что аны Европаға пар килер. Хыстарның читіглерінеңер хоза чоохтаза, ирткен тынағ кӱннерінде ле хонҷых Кызылда 18 часха читкелек кӱресчілер аразында Сибирьдегі марығ полған. Мында Хакасиядаң 12 кізі араласхан. Оларның аразынаң чиңістіг орынға Асхыс аймаандағы кӱресчі Валерия Костачакова сых полған. Ікінҷі орыннарда Катя Кичееванаң Лиза Шулбаева пол парғаннар. Пастағызы Асхыс аймаанаң, ікінҷізі Таштып аймаанаң. Хола сыйыхтарны ідӧк Оля Канзычакованаң Венера Шарабокова алып алғаннар. Олар Ағбаннаң паза Таштып аймаанаңнар. Амды килер тынағ кӱннерінде Хызылчарда ипчілернің Сибирьдегі марии иртері кӧрілче. Мындағ оңдайнаң Хакасиядағы тренерлерге улуғ марығларға сығып алғаннарны ырах чорыхтарға апарар сурығ пазох турыбысты. Республикада ахча чох полып, Олимп ойыннарына сыхчатхан спортсменнерні хайдағ даа спорт кӧрімнерінде турыстығ тимнирге кӱс читпин парча. Анзын пӱӱлгі читіглер пазох киречілеп пиргеннер. Альберт Колумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.